Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 22 tarík, 6 mac 2024, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé kissú buddír hotá hoói. Gat bazilé kini gorí eri zaiba goi diri. 2012 lóti 2024 fán, 12 bosór social mediar mazé 10-12 házar aník manúic asé, 15 házar aník manúic asé Rohingya. Fúniyóre maincóre dito mone hoilé diyó, dito mone hoilé noidiyó. Tuáñra buzó de, like goró, subscribe goró, en hoilé thiañ fa buliyóre, endilla buliyóre mor héyale buzó de, endilla tura mura óit fare. Beci sai, alar tala like goittó hoódde, thiañ faibolla. Subscribe goijjó de, ítara subscribe eri di zogói, honó forok no fore, kiyá hoibar na, hínor mazé thiañ no de. Subscribe goillé thiañ nai, like goillé thiañ nai. Tuáñra hínor mani no buzó. Gura social mediar mazé 12 házar ya 15 házar Rohingya, 4-5 million manúic asé. Unikiyé 40 lak hoódde óile goru ókkole hoibó de. Unikiyé zodi 40 lak Rohingyare hoóidde hoódde óile yá goru. Goni no sai hoódde, dóro na, antas goríyore gal maille uddá 5-6 million, mani 80-90 lak. Héndilla. Ín bekkúne miliyóre 15 házar aník. Tokriban, tokriban dóro na, 20 házar aník manúic asé. Rohingya, social mediar mazé. 5-6 million maincór bútore. 1 millionot 10 lak óile 10 millionor mazé 100 lak. 6 million óile 60 lak, 70 lak. Héçe 20 házar ya 15 házar eddur manúic asé. Ki añára 10-12 bosór fán manúic hodún asé, yíanor uggúa antaza gorí de, mozin lob fai de, hédin aní manúic. Ar kissú maincé ehón teknoloji zobana hísabe mobail, Android mobail luwa fore, dhoóñjja mikká uggúa WhatsApp kúle, íte kissú no sine, dile sai fare, no dile sai no fare. Héçe 2-4-5 házar aní manúic. Ar nai. Tará buzé de, subscribe goró, like goró, en hoilé fucá bicí hamar buli hén tare. Endilla bekkúnor nozoriyotor mazé fucá hamar de endilla ekkán hísab. No, hazar hotá yó asé. Ar no buzé de ítar hotá tuñí fúno de óile, ze no sine de ítar hotá, zattú arang nai, arang sára ókkolor hotá tuñí fúno de óile, tuñí yó arang sára are mozak goríbolla, mockari goríbolla uggúa zowal kinnó de. Honó hazot no zo. Honó hazot no zo. 10-12 bosór fán tuñí hon video gan tuáñtte hazot laibó, tuñí yían uddá no sino. Hon video gan de tuáñttu hazot lagibó, ham óibo. Hon video gan añí añár Facebook ot share goillé, añár dase ahal ókkolore, ahal hoó de añár fisotte añár egana guccí ókkolore dile, ítara fúniyóre ki faida goríbo yíanottí? Yá añár Facebook ot share goillé héçe oinno kiyé fúnile ki faida goríbo? Faida óibo, añáttu ki óibo? Koumottú ki óibo? Tuñí yían foijjonto no sino. Thiañ hoó thiañ hamai faijjó, yá no faro, mobail uggúa loiyó, maincé ziyánolla loiyé, loi feelings ódde, noóile honókkan bondo goríbolla loiyó de, endilla mikká de koumor hamolla no. Ke tui 10-12 bosór decólla fet fure, híyan halo hísab, decólla fet fure, Nolboinnat maijjé, Hadibilot maijjé, Siddafara maijjé, Khairfara maijjé, tuáñtte fet furer. Lekin tuáñr átot uggúa átiyar asé de, íbare tuñí mozak banaiyó. Íbattí tuñí feelings saiba, moza loiba. Dóñr dóñr hánda hánda saiba, moza loiba de. Ibá tuáñr, ibár honó, ibá tuáñr kiccú noó buli buzó de uggúa. Nosinó tuñí ibár babote ibá ki ciz diya. Etolla hoódde hon kilippán tuñí ham óibo de tuáñtti, yián tuñí aijjó eti no faró, aijja 10-12 bosór óiye, dec tuwór mogot tuñí. Óite fare kúb buddí goródde óibo. Zobordos buddí goródde óibo. Monore mone uggúa tuñí uggúa mobail tubail loi, óite fare góror mazé hát 8 kelas, 10 kelas, tuáñr bafe maye foráiye, tuñí híin loiyóre, tuáñr boitta tuñí gurufe turufe mobail tubail loiyóre uggúa thoóñca, tuñí duwá uggúa guruf baindó, hoto gurufot admin asó, tuáñr boitta tuñí uggúa thoóñca. Lekin tuñí yián nosinó de uddá beci, honnán, hon kilippán koumore faida goríbo de, hon kilippánottí koume faida goríbo de. Hon cizzán aññí nocor goillé, ciz híyanor mazé koumor faida ki óibo, añár faida ki óibo, zete bidiyo banaiyé hítar faida ki óibo, tuñí yián uddá nosinó. Dec tuwór. Ek dhákottú zaiyóre kúb buddí goró. Ar dhákottú ek zan GM gurufot. Folana guruf, ar dosana guruf, Tiger guruf, só dóri óre, kintu Lendi guruf foijjonto beggúnor mazé aññí GM no né. Etolla aijjó thaim asé. Aijjó thaim asé. Tuñí buzó, kús goró, honómikkátte ahol estemal goró, ei ciz yíane tuáñre faida óibo ki noóibo. Ekkán só, aññí ekkán yíanottú ekkán misal hoi tuáñre. Baicca gorí. Sidda fara maijjé, sair zon moijjé, Háir fara maijjé, 12 zon moijjé, Nolboinna maijjé, 25 zon moijjé, Hadibilot maijjé, 25 zon moijjé. E hóbor gín aññí tuáñi feçai loi tuáñre dilam. Aññí hóbor gua. E hóbor gín aññí farattú tuáñi feçai, ikkátte ikkátte tuáñra zintí loór muiyó híntu fúno moddiya. Hontí, tuáñra yó zintí hoór, Hadibilot maijjé en hoódde, yián, tuáñra yó ikkátte ikkátte hunikkátte hunikkátte hóbor loiyóre, tuáñra ki tuáñra fúniyóre buzí táikko, muiyó híntu loiyóre fúinnon de abbara. Híntu loiyóre tuáñrare homodde. Héçe ó fúnor hotá hín. Hó hotá forók no óibo né, tuáñr hotá loi añár hotá loi, aññí ekka guccáiyóre hoiyúm. Tuñí decóttu zendilla aiccé endilla fúinno. Lekin añár gán tin borator mazé ek borat sóiyi de, dui borat misá. Tuñí ziyán decór maincé hoiyé híyanor mazé tin borator mazé dui borat sóiyi, ek borat misá ói faribó de. Ene? Uite hoiyé de, decóttu yíanoré aññí loi házai finai leki teki beggún guri gari guri loi tuáñre fúnaiyí. Tuñí yó tuáñr decóttu fera farattú fúinno de yían loi abar tuñí yían fúno. Hon hazot giyé tuáñttú thaim yían borbad goijjó de? Hoó. Honó hazot giyé? Nái. Yían mane tuñí nakam de. Uite za hoiyé híinoré aññí guccáiyóre hoiyíra, tuáñttú ekka fúinte gom laiggé, hotár bas, bas hotá fúinte gom lage. Ze honó kessú guccáiya ciz cúndor no né, bas hotá ekka fúinte gom lage. Híin tuáñre bas gorí fúnaiyíra, tuñí fúinno cúndor gorí, Hadibilot maijjé bóli, Nolboinna maijjé, Siddafara maijjé, Kaifara maijjé, manúic edún moijjé, halas. Tuñí yó híin fúni buzí táikko de, honó karwai gorí faijjó tuñí? Honó karwai tuñí gorí faijjó né? Otoso tuáñr átot uggúa átiyar asé. Ki? Híba mobail. Honó karwai tuñí gorí no faró. Yían tuáñttú elóm nái. 2012 lóti 2024 fán nakam manúic táile tuñí Feeling saibolla zobal kinnó, Allaye tuáñre hodún foicá diyé, foicá hín aijjó thaim asé, aijjó thaim asé. Uggúa maincé ekkán ham goró dinor mazé. Ze honó uggúa maincé mobail íba loi ekkán ham goró. Tuáñlla faida óibo de no, tuáñr koumolla, tuáñr decólla, tuáñlla faida óibo de. Ze honó uggúa maincé uggúa mobail loi ekkán ham goró. 15,000 manúic, 20,000 manúic social mediat Rohingyar asé. Añárar báfa mazé. Kintu 50 maincé zodi ekkán ham no goródde óile, 50 maincé, 100 maincé zodi honó ekkán ham no goródde óile, hóbor tuñí zintu faiyó, añí zintu faiyó, bas gorí tuáñre hoiyé, tuñí yó fúinno, uíno fúinno, íno fúinno, buzí boi dekíyo, hóde, hóde. Rastat neeli no fari, aijja ki hóbor hoó, añí tuáñr hóbor hóbor loi boiccí de niki, tuáñrtu jowal asé. Hé? Tuáñrtu mobail asé de no ni? Tuáñr farar telifón gorí hozon maijjé, hozon moijjé, keéngorí maijjé hín tuáñr mobailor mazé tuñí lekó. Lekíyore tuáñr mobailor mazé tuñí lekíyore tuáñr Facebookot tuló, tuáñr Twitterot tuló, tuáñr YouTubeot tuló. Bekkín option tuáñre yó diyé de no né cisí. Senel uggúa banailé, toratori fucá keéngorí yiántu hamai fariyum, rizikor doroza yíot kúlibolla boi roi de né, tuáñra théng diyé, eto dóilla option diyé, fucá hama sára oinno ham gorí no faró. Zar zar farar hotá gín zodi tete, zar zar farar news gín zodi tar tar mobailor mazé tulta, ekkán ekkán. Bormis mediaye ki hoiyé hín tuñí no zano, no dekó, no cíko, no zano. Hín keén goillé zani faribá de system íba bano. No goró e foijjonto. Mog ókkole Mog de hétolla Mog fonná foijjé, Mogor zagat mazé lekí fare. Tuáñra ki fonná foijjó, hon zagat lekíba? Tuáñra Bormat táikkila de no né? Mog fonná foijjó de no né? No foillé ar zonor áta goró na. Ar zonor áta fora bo na, gora bo na. Ezzone goijjé de híanoré tuñí yián leikké, yián hazor cis, yiánoré bekkúne en en goró, yián goró, éilla goró na. No zanor kiyá? 10-15 házar ziín manúic asó, híin foijjonto bekar óile netaye tuáñralla ki goríbo? Tuáñrar uore ziíne lid gorér, hítara héto dóilla ham tuáñralla hone keéngorí goríbo, híin keéngorí goríbo? Tuáñra taráttu dec magódde, tará hattú magibó? Añárálla ham nogorér, en hoiyóre fottí zonor namor mazé oñl tulódde, tuáñr átot uggúa bonduk asé dé, jowwal, mobail, híba loiyóre tuñí ki goijjó? 24 gónta, hoto házar sekend minit asé ér bútore. 10cán minit zodi tuñí ham goittá 24 góntar mazé, tuáñr mobail íba loiyóre, 15 házar koum asé, 20 házar Rohingya asé, 20 házar ham óito, 20 házar ham. Ar zonor channel ore like ó no goijjó, share ó no goijjó, zorurot no. Íte fucá hamai félaibo, añára fucá hamai di. In like ó no goijjó, share ó no goijjó, hono zorurot no. Tuáñre tuñí ahol do, tuáñre tuñí cíko, no zainle cíko. 24 góntat 8 gónta gúm za, 2 gónta nuwas fore. Hodún giyói 10 gónta. 14 gónta kule hale tuñí ziyada táko de. No gúm zo de, gúmor thaim edde nuwasor thaim haçi félaiye. 14 gónta kule hale, 14 góntar mazé 10cán minit ham goró na koumolla uda. Tuáñlla, tuáñr decólla, tuáñr koumolla. 10cán minit. Bakigín tuñí ziín goríba gorógoi. Tuáñre tuñí ahol gorí soó, aijja dinor mazé koumolla ki ham goijjó, tuáñlla ki ham goijjó. Gac gorar mazé, subhanallah, gac. Gac gorar mazé bela lagi táikko. Ataullah ki goijjé, Nasrullah ki goijjé, Nobi Sinha ki goijjé, Wakaruddin ki goijjé, iín ebbe gac gorar táikko. Tuñí kessú no goijjó. Tuñí gorí faro de ham yián tuñí no goró de óile, Ataullar uore, Nobisinnar uore, Nosurullar uore, Israillar uore, ítarar uore tuáñr honó hók no zome. 60 bosór tuñí eéñte borbad di félaiyo honó ham no goríyore. Ítarar uore honó hók no zome. Ítara hítaralla gorédde. Ze goré, ze ham goré, íte ítar hók adai gorédde. Tuñí telebíconot untí telifón gorí óre hóbor olor. Hínte abbar fún oró. Héçe abbar no hadi bilot 20 zon moijjé, Molboinna ma 40 zon moijjé, Háir farar mazé 90 zon moijjé, híntu yále fún no óiyo. Abbaró aiyér éçe fún or. Kiyá? Tuñí ohazot de. 14 gónta, 2 gónta nuwás olla, 8 gónta gúm olla, tuáñrar ham. Ar 14 gónta kula hale ziyata táko diya. 10 minit, 10 minit. Otoco fottí zonottí net ó asé, fottí zonottí mobail ó asé, fottí zonottí opcon in asé yó, rasta yó asé. No goró, no goró. Ar dui ek zone goré, intu dóro na 50 zone, 100 zon, 200 zone goré, 15,000, 20,000 maincór mazé, híin ó zar mone ze mone héen gorédde. Ki gorédde? Zar mone ze mone héen gorédde. Hóbor ola ókkole hóbor hoó de éçe, 10 minit hotá hoilé, hone ki 20 minit hotá hoiyé. 7 minit. Son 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 gorí abas ekkán de de, yián 7 minit. Haçi felo, 20 minit hotá hoilé. Fottí 1 minitor mazé 15 sekend. 20 sekend. To 20 minit tuáñr cómoi borbad gorédde, borbad híyanot mazé becittí 2 minit anik hóbor, 3 minit anik hóbor. Hodún? Hadi bilot 20 zon maijjé, Nolboinna 20 zon maijjé, Siddafara 50 zon maijjé, Salifara mazé 80 zon maijjé, falana beçiwa dóri nigiyé, falana beçiwa. Kula hale 2 minit ya 3 minit hóbor. Bakigín zon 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 mon zon mon zon gorédde, kintu tuáñre ar tuáñtte egom no lage de. Dec tuwódde, inor uore boddi ore dec no tuwaiyó. Faille ham goró. Fañs zon mili goró, 10 zon mili goró, hone ki ekkán no zano niki añára fañs zone ekkán post lekí, ekkán habos lekí zane de ítare, añárar ekkán bera inin lekí dese na añárar. Añára Facebookot tuli di, yián ekkán lekí de, hadi bilor modde 50 zon mani mari félaiye, foto ekkán loiyóre ekkán lekí di, yián engori engori lekí de, añára giyar mazé tuli di. Kiyá tuáñr farar hóbor sirif tuñí zano de, har fua honnúa ki nam moijjé de yián. Bec kom sára hóbor. Fottí farar maincóttu guruf asé ehón. Fottí farar maincóttu guruf asé. Lekin sistem nai. Hone kiyottú sistem nai. Guruf fottí farar maincóttu asé. Farar manúic beggín miliyóre duwá guruf baindé, uggúa guruf baindé, foila uggúa bañdé. Híbattu hodún habil neeli zagói. Tará zaiyóre ar uggúa bañdé, intu manúic hodún loiza loiza héçe bañdé. Habil neille duwá. Guruf bañdé de, hamot nai. Hamot nai, guruf bañdé de. Ham hare hoó? Tuáñr farar mazé har fua, honnúa, hotókkonot, hoddúrot, hotá baze moijjé de, yíanor detail zodi tuáñr gurufot, tuáñr websiteot, tuáñr sistemor mazé, tuáñr Facebookor mazé nai de óile, tuñí ahámmua. Tuáñr farar gurufot, fottí farar mazé 100 zon, 200 zon kurbainna gusto barak gorí háila dóno, nizar toran dibar toran tuli tali diyo dóno, tar mane tuáñttú guruf asé. Tuáñttú guruf asé. Guruf íba tuñí kurbainna gusto háiballa banaiyó de, ruzar istari háiballa banaiyó de. Hozzone neta goríballa banaiyó de, netagiri farar mazé murubbiyana goríballa gurufot ailla banaiyó de. Hono hazot no zo. En hono fara asé né? Tuáñrar farar mazé tinnúa 10 kelas foijjé de fua nai de, éilla hono fara asé né? Uggúa mastor sára hono fara asé né? Yián óile duwá mastor, fañssúa mastor, ehónor zobanat to beggín mastor. E zobanar mazé beggín mastor. Añárattu Mogor loi hoijja dibolla, Mogor loi prenseng goríbolla buliyóre, añárattu Mog fonnar uore leká foredde, gom gaz zobuna asé bora híin leká no forer. Íte de añáre naic goijjé de goijjé gorok goi. Tar zoriya tura gori iman cíki faijjí, zettoran cíki faijjí, alhamdulillah. Añárattu Mogor loi prenseng gora foredde. Ehón Bormaiye maille udda Moge maijje en hoiyóre añárattu tuli dóra foredde. Añárar óttor 80 bosóijja ducmon no, 1784 lota ducmon ín añárar Mog ín. Hottoloti, 1784 mazé loti Mog ín Ruáingar fisé foijjé de. Ruáingar bala goijjé de Mog íne. Biakkol de añára, biakkol de, akkol nái de añárattu. Zodi akkol táito, añára aró kamiyabir dorozat mazé bicí zai faittám de, kintu 0.0001% udda añára nái. Tinnúa ziror matát udda nái. Duniyar digiri beggín fai, lekin añára foriyar uzu sai táki hásil gorí no fari, kuccú gorí no fari. Salam diya no goríbo bái, tuáñra salam in bade ar lekíyo ki zano? Ó da salam man bade, eçe ar lekí zano ki? Adde nol boinna ma kuri zom maijje, folanar fua, folana, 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 en hoiyóre lekí no zano de no ni? Hadi bilor mazé 50 zon maijje, en hoi folanar fua, folana, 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 zurottú maijje, en hoi lekí no zano de no ni? Sidda bara ma bum duwa maijje, etokkon maijje, etokkon maijje, enguri maijje, enguri maijje, lekí no zano de no ni? Sirif, "Assalamu alaikum, Nur bái, ken aso?" "Añí gom así, cukuriya bái, share tiyar goijjo de," en hoi diri. Motolob, añáttu tuáñr motolob, tuáñttu añár motolob. Ataullah di beçai dec te, da asé dec sádin gorér, añára zaiyum. Nur bái ekkán neeli, ken hóbor tobor, ken soler bái? Ki hóbor? Añáttu fet nái, añáttu duk gorá no foribó. Meçi haça, hák besa, hosu besa, mura besa, mula besa, añáttu kessú gorí há no foribó né, añí tuáñr hóbor hoitó neeli dini. Hóbor tuñí loi kiyá no faro? Fottí farat ehón mastoror honó hom nái. Mastor de asé de asé, fók héçe uore zaiyóre 10 zon, ancto zon, háñt zon, fañs zon, sair zon, 10 kelas foijjé de héndilla fuain, no kelas foijjé de héndilla fuain roiyé fottí farar mazé. Héçe bútore kiyé beci lekí zane, kiyé hom lekí zane. Ek faijja miliyóre zodi uggúa uggúa website kulita, ek faijja miliyóre zodi uggúa uggúa page kulita, tuáñra Ruáingga Arkanor zobinor mazé 2000 fara asé né, 2000 website óito duniyai házi zaitoi, añárar muúntu. Añárar muúntu duniyai házi zaitoi. Tuáñr fucár talot tuñí, tuáñr aiyacir talot tuñí, perecanit asé de ítattu, goríbar arzu furai fori zar goi, perecanit asé de ítattu. Íte fucá goríle farai no farer, híte yó de fucá gorí faile mottor íte uikká firi zaiboi. Bas no farer de tolla, duk far de decór yadgiri beci aiyér, ítattu yó héndilla óiye dua. Yó óile thaim asé. Beci gail der de Mog ókkole, beci burai gorér de Mog ókkole. Tuñí eçé hozzone lekér de eçé dekír de eriya. E házzone, e házzone leké teke Facebook. Kengori ó besara ezzon háillaga, zettáran zane ettáran leké. Híta toók hotá hoibálla dua dibo no dóre. Independent ówa foribó. Hóde hál giya ówa foribó. Ar hamottí maincótti giya ówa foribó. Ítattu mani hók hotá hoó foredde. Akol goríyore, akol gorí militeri maijjé de manúic íba uddúa Mogore bazai di faillé ba tuáñr akol borabor óiye de yían tuñí báifo. Tuáñtte hon imane gotgoda? Fozor nuan no goró, zuhuror nuan no goró, asóror nuan no goró, moóror nuan no goró, ecár nuan no goró. Héndilla zuan nuan sudda no goró de beci thaim asé. Hon imane gotgoda tuáñtte? Moge maijje de, Mogor mara howa fore, Ruáingaye maille, Moge maijje, Moge maille, Ruáingaye maijje, en hoile kor, Bormaye maille, Folonaye maijje, en hoile kor. Ze maribo marok, Moge maijje de. Endilla ekkán buddí goró, ziyántu Mogor paáth uggúa unte aiyér, hode folana farattú paáth uggúa ikkáttu ikká háñçi zar, ítara 13 zon, 14 zon asé, fottí zonottú lamba do, ar dase bonduk, zaibar somot fotóttu Moge dase folanare maiyafua uggúa tuli loi giyé, hoddúr loi zaiyóre haçiyóre fei diyé, 10 zone zena goijjé, rep goijjé. Morot uggúa tuli loi zai, hoddúr loi zaiyóre guli mari mari félaiye. Tuñí Allar muúntu misá hotá hoi faródde óile, Allar forosoro no gorí faródde óile, tuñí bondare misá hotá hoidé to tuáñr to honó hotá ódde no. Maiyafuain morotfuain beggúnore hotá hoó. Tuáñre hon imane gotgodaddé, tuáñttú ki iman asé dé? Tuáñr gán hondilla iman? Allaye foroz goijjé dé, iín no foró. Mosjidor mazé fozoror nuaz foitto gile, zuhuror nuaz foitto gile, dui katar no fura. Iman asé né tuáñttú? Allah dhoraiyó né tuñí? Uitaré ekkána gorí lekí barottó óile niki independent gorá foribó, hode hók bisar ówa foribó, hók ówa foribó, hók. Lekáttu nura foribó. Maiyafuain endilla. Allaré no dhoródde no né, fundor hoór uddé uijja gorí bazare bazare duñródde. Muk de uijja goijjódde goijjót torgán. Suloré enguriyóre, giya noni ki nam hoó, tarengor, giya tarengottú faní foijjé dé héçe, faní foré dé kundattú ar akkóc laimmé fán gorí, suloré eçé diyóre enguri tenguriyóre, rasta gura duñródde eri diya sul loi, zinda laimmé fán gorí, tui Allar hottá dórai dé, tottú udda lekíte enguri dhoróiye dé. Hók hotá leká foredde tottí. Motolob no ainno, ar age share gorá no forer, like gorá no forer. Honó zorurot nai. Hotá buijjó né? Honó zorurot nai. Olore behemikká mari zagói. Tuñí ekkán ham goró. Akol lelo, foriyar gín no fúinno. Daktor Hasan. Ki likkó dé? Ki likke? আপনার কথাগুলো ভালো, কিন্তু E bái, edún lamba cuçai no, bodda enguri. Hoijjó no tuáñre fana foijjí, uin tuin e hát gana beggún fori raikkí. Hámaka hono Mola Háni sábor in fori, Háni sábottu hono dec nai. Híbar fonna, híbar decót solibó de. Hámaka hono in sola foribó buli hono hotá nai. Kiyá? Híbar gín fori ore hotte hojjo bazai. Híbar gín foille híbar decót za foille. Añára to decót zaiyum de, Arkanot zaiyum de na. Arkanor fonna, Arkanot zaiyóre, Arkanor fonna foijjum boi de. Háni sábor fonna fori bai de na. Híbe, híbar fonna nelai de, hín Arkanor fonna no. Arkanor fonna óito buli Arkanor horof en hoito. Hanif script no hoito. Sual nelar en hobo, bodda ine kero sai. Thaim asé. Zar faralla mastor ókkol asé de hínore, ze ze mastor ókkol asé de hínore, oinno farar maincóre modot no iddo, oinno farar maincór uore toros no háiyo, oinno farar maincóre kiccú no iddo. Ken? Zar farar maincóre te te, fañs zon, 10 zon. Ar beci netagiri kuwaraite saile to manúic fóñti rai no fare. Hodún hodún noiya maincótti foicá hori duk dánna gorí ore asokbo ma gana honó dile foicá hori o hítarar goromolla guru fotta ai no fare. Hítarar goromolla guru fotta ai no fare. Toi kiyá foicá hori kiccú ói duwate kiccú modot todot dibo fán lagedde bekkún ita tolloi boi táke. Yá dilla hisab. Ar hodún manúic asé. Elóm asé, íbattú foicá horé na, íbare kiyé izzot nogoré? Íba izzotolla boiri, Allar waste no dhora, Allar waste no gorér, izzotolla boiri hoóde more uçá, itar baite ki hoilé saiya. Hotá buzón né? Hínoré ero. Bongo, Bondo, Sodor, Bodor, inoré ero. Inoré eri. Ene tuai no fodde, gurufot golile motto, zar farar maincóre te tuai fo. 10 minit. 10 minit. Faijja faijja, uggúa uggúa WhatsApp kúlo. Sailé ezzone kúli fare. Hédun foicá no lage. Hotá buzón né? Toh ezzonne ham no ín. Ezzone kúli fare. Ezzonne ham no ín. Farar ham, zendilla biya cádir mosola, ezzonne no, doizzonne ham. Motor mosola doizzonne ham, ezzon no. Iín ó farar ham, decóttar ham, doizzonne ham, doizzonor áta gora ma fore. Doizzonne ham, doizzonor áta gora ma fore. Zar zar faralla, te te, duwa uggúa foicá, uggúa duwa manúic tíyaile baki ham ói zagói. Tuáñra leça fusá gine foila goriba, ki leikké bodda Abdullah bái? Tuáñra leça fusá ziín asó, híine foila goriba. Rohingya koumor kalcaror bútottu ekkán kalcar hoi. Híine zettót leká teká borabor goriba, tuáñrare aiyóre hodún fíoñ thaibálla hodún aibó. Sara sara baloittú uçá dise odde na en hoibó. Tuáñrar híyanor uottí ítarare sit no dile, yó tuáñrare hoibó. Sit dilo, hítara oinno ham goittó no dibe, yó. Ín bekkúnore manage goribolla duwa sairgúa manúic óile kafi. Tuáñra leça fusá ginore gori, leça fusá ginore cisi inore gori, ó hodún nam loibolla, de dam loibolla, izzot loibolla boi táikke de, hítarare muúnti do. Hotá buzón né? Leça fusá gine goró, foicá asé de tó no goribo, tattú 200 deya foribo buli. Gom asé. Foicá asé de tó no goró de, tattú kissú deya foribo buli, thaim deya foribo, kissú deya foribo, ítar uore saite bole, buli tó no goribo, lekin siraf ma borabor boibo. Tó ítar boa goró, tuáñra goró. Leça fusá gine goró. Gori, ó, uggúa hon no accíl, izzot ola hon no accíl, folana. Ere kiyór ulda leká no forer? Zobbojjar fua ma asé dikká mori giyé de dinot 2 baze, ba Mogó maijjé de, etokkonot engori maijjé de, híyan na lekíyore tuli diba de. Ebbe tulibálla dine 10 minit bana, ebbe tulibálla nai de óile, ó falanar angasor maze beci dhoóñr dhoóñr am dóijje, foto mariyore angasta tuli diyo. Tó tuáñrar farar angas, tuáñrar farar kissá kaháni, hín tuáñrar fute ziye aibó de no sole lof faibó de. Aibó de no sole lof faibó de. Ahol estemal goró. Tuáñgor gine no goríbo, fonna beci foijjé de íte no goríbo. Bura londu taile íbo no goríbo. Kiyá? Ter beça. Ataullah di beça ídunor dec azad goríbolla. Nosrullah asé de no ne eçe? Nobi Sinna asé de no ne? Ítara gorér de no ne? Añára hóbor no saiyum. Tuáñra leça foicá hoór de no goró. Fottí farattú duwa uggúa lekóiya, uggúa uggúa. Keéngorí banaiyum en hoódde, túra gorí foicá diyóre ze honó kompiutaror duanot gilé, túra gorí foicá di ze honó kompiutaror duanot gilé, kompiutar ola tuáñre mari tari en ten gorí turi banai dibo, túra bohút cíkaiyó dibo. Baki gín tuñí Ruáingga. Ar mali suge no dekó, engori fa, fúঁt ikká tuikká mari suge loiyóre none, ekkuna ekkánoré duibar mariyóre hoódde none. Ekkán kunar maá, duibar none, intú ebbar mari zoro, kultú ebbar maro, duni bikkáttu mariyóre none lodde. Hoódde ikká ín eilla luwa fore, noóile nuaibó. Zeto zonoré bodole manúic, héto zone eilla ekku doilla hoódde, ekku doilla mare. Kiyá? Híbar loi adot ói giyói de. Tuáñra héilla suge sai gorí faro de manúic none, abar tuáñra kiyá faro? Goró. Ekkán cisor mazé fañs zone 10 zone lekí fare. Arkan Express hoódde uggúa kúille de. Mogore lekar der, Bormare lekar der, Rohingyare lekar der, uitare lekar der, itare lekar der, ek ekzon. Lekó, ze ziyán zane, ze dekér, yíanoré, yían mazé kauré thukkaiyó. Hámaka leká hín golot leikkó dé óile abbar hín huruf bodoli di fare. Haçiyoré editing gorí fare. Héngorí lekó. Cíko. Uáki dec loito mone hoilé, dec lage dé óile, ham ín beggín goró. Ar zonor bidiyore like goríbolla, share goríbolla, híte tin borat 10 minit hotá hoiyé, hotá buijjó né? Héçe 4 minit misá. Zonzonani, tontonani, 3.5 minit, 4 minit di felaiyé, héçe 2 minit hóbor, ar 2 minit the banaiyé dé. Rohingya insaniyotor daiye, insaniyotor hókor tonzime hé goijjé, hé goijjé. Allah, honó uggwá telefon maijjé dé. Bóle, jazakallah khair. Allah beci hoiyé, dua goijjó. Allah bekkúnore toufik douk bas. Allah ye rahmot gorouk, yián sára ar honó rasta nai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.